sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Barangay Mabolo kan siyudad kang Naga, nagpipreparar na sa paglaog kan panahon ng tig-uran. Land Transportation Office, Pili Extension Office, pwede na mag-ako para sa makuanin bagong lisensya. Tulong lalaki, asin sarong babae, gabos mayong trabaho, arestado sa illegal na droga sa siyudad kang Naga. Super Health Center sa Goa, Camarines Sur, pinag-inagurara na. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Daipaman nakakamate nin pag-uuran o bagyo ang syudad ning Naga, asin ang Kabikolan, pero ang Barangay Mabolo sa syudad ning Naga, aram na kung sain dadarahon ang mga residentes na maaapektaran kung igwang raot nin panahon. Aramon taman ang kumpletong details sa report ni Melvin Machado. Pag-igwang maraot na kamugtakan nin panahon, asahan na ang pagbabaha sa mga zona kan Barangay Mabolo, siyudad kang Naga. Apwera tahababa ang lugar na sa gilid pasinda kang salog. Ngunya na palaugo na ang panahon ng tig-uran, ang Barangay Hulsubot kang Mabolo ang magagamit nindang evacuation center. Susuki po ng Barangay Noel Constantino, pwedeng magkasya ang 10 hasta 12 pamilya. Gagamiton man subutinda si temporaryong barangay hall na sa indang pinagbayaan. Iyon na po ni ang first evacuation center kang Barangay Mabulo. Iyon na ni si pigagada na kaming mga list na si mga evacuation center. Iyon na ni si primero mimpig lista di sa moyang barangay. Then ito pa din lumang temporary barangay hall duman sa may covered court. Kabali din po ito. Mga pirang pamilya makaka-housing din? Siguro po kung mga siguro mga 10 to 12 mga. Huli kang sitwasyon na inisa sa indang barangay, naka-adjust naman subuot ang mga residente sa panahon na igwaning kalamidad, asin aram na ninda ang mga dapat gibuhon. Prepared na po ang tao kasi sanay naman sinda sa haloy ng halawig ng panahon na pag may kalamidad digdiyo. Talagang prepared naman ang mga residente sa siring na mga kalamidad. Mientras tanto, ang panahon ng tiguran pwedeng mamatean na sa masunod na bulan kan Hunyo. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Apwera kan request kan Barangay Council sa City Engineer's Office para makapaglinig sa Barangay Mabolo, nagpuon naman sa saindang trabaho ang mga residentes na kabali sa tupad program. Susugki po ng Barangay Noel Constantino, regular naman subuot ang saindang pagkondusir nin rabos sa mga zona kan saindang barangay. Hagad kami ng tabang para maging makatabang sa mga residente sa paglinig digdi sa moyang lugar. Asin kada simana naman nagakandak na kami ng rabos digdi sa moyang barangay. Sa iba pang Bareta, Land Transportation Office, Pili Extension Office, may kadagdagan na serbisyong itatao sa mga motorista. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung dati registration renewal sana kan mga vehicular and license renewal ang itinatong serbisyo kang Land Transportation Office, Pili Extension Office. Ngunyan, dinagdaga na ini. Ngayong araw na ito, bubuksan na natin yung pag-cater sa new license. So yun po yung new development here at Pili Extension Office. Pag ibig sabihin ng new license, yung proseso ng pagkuha ng bagong lisensya pwede na dito? Yes, pwede na po. Hindi na lang student permit. Yung student permit, pwede mo nang i-convert yan into a new license. Non-professional, then eventually, pag qualified, pwede nang professional. Dito na yan pwede? Pwede na po dito. Kasubagong aga ginibang opening as ribbon cutting para sa LTO Pili Extension Office kung saan presente ang mga opisyalis kang LTO Bicol sa pangingenot ni LTO Regional Director Francisco Ranches Jr. Kinumpirmar man ni Director Ranches ng pagdagdag ng serbisyo kang LTO Pili Extension ang preparasyon subuot ninda para sa pag-convert kini bilang regular district office. This is also in preparation. Meron po kasing pending bill
na i-convert ito into a regular district office. So sana po magtuloy-tuloy yan and we are hoping for the best para sa opisinang ito. Inaasahan man na madagdag ang ingreso ka ng sabing opisina asin ang posibleng pagdugang maning personel sa masunod na mga panahon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padago sa mga bareta. Inomaw ni Bicol LTO Regional Director ang presenteng kamugtakan kan Pili Extension Office kan LTO na maski sadit pero malinig asin may magayon subuot na feedback hali sa publiko. Apwera ka ini, fixer Freeman subuot ang nasabing opisina. Naglalao man si Eric Torrecampo na bago magtapos ang taon na ini, magiging regular district office na subuotan sa iyang kinakaputan na LTO Extension Office sa Pili, Camarines Sur. Napakaliit tingnan, mga opisina, pero napaka-neat naman, napakaganda. Tsaka satisfied ang feedback ng mga tao na pumupunta dito. Ito halos pa full na po nga ni kita, full na kang services, kaarog kang mga district offices. And kung hopefully bago matapos ang taon, may pasarang batas, we will be a regular district office. Sa iba pang bareta, ginibok ang nakalis na Martes ang inauguration kan bagong tugdok na Super Health Center na yaon sa Barangay Balaynan, Goa, Camarines Sur. Ang nasabing pasilidad ang mapapusog kan mga programa sa salud asin makakatabang sa mga residentes na yaon sa upland areas kang nasabing banwaan. Nangako man ang Department of Health Bicol na sa indang ririkasan na makabakal tulos nin kagamitan para dagos nang mag-operar ang Super Health Center. Sa pagbabalikan news break, tulong lalaki asin sarong babae arestado sa anti-illegal drug buy bust operation sa Naga, Kasubanggi. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future.
Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mayo pang gigibuhon na pagdakop ang Land Transportation Office sa mga traditional jeepney sa Kabikolan na pinagsugo na mag-consolidate bilang parte kan Public Utility Vehicle Modernization Program. Susog ki LTO Regional Director Francisco Ranches Jr., yaon lang subot sinda sa pagpapagirumdum sa pagsunod sa ley sa trapiko asin ang paghanap kan sa indang mga registration. More on ano po kami, friendly na reminder. Tsaka yung tinitignan po namin dito is yung registration nila. Kasi kung may registration naman, no reason to apprehend kung sila ay may registration. Kasi ang registration naman nila nakabase sa compliance. Sa iba pang bareta, naglalaom si Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director kan PNP Camarines Sur, na magpapadagos-dagos ang marhay na kamugtakan kan pasi orden sa probinsya hasta matapos ang okasyon kan gobyerno provinsyal ngunya na bulan kan Mayo. Maski dakol subuot ang pistahan ngunya na bulan, Mayo man dakulang insidente ang nai-record sa PNP Camarines Sur. Hopefully, for the last few days nakikita ko naman matahimik, and hopefully magtuloy-tuloy ito, and
lalo na ngayon, no, panahon ng kapistahan, medyo marami tayong kababayan na nalalasing. But as of this time naman, nagiging maganda pa din, no? Maganda pa din yung mga nangyayari. Although maraming mga celebration, wala namang nagiging cause pa na nauwi sa kaguluhan. Sa police report, tulong kalalakihan asin sarong babae, mga mayong trabaho asin gabus residente kan barangay Concepcion Pequeña sa syudad ni Naga ang naaresto sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation kasubanggi sa nasabing barangay. Narecover sa saindakan mga tauhan kan police station number 2 ang 5 plastic sachet nin subuot illegal na droga na nagkakantidad 40,800 pesos. Nakipagkoordinar man ang PNP station number 2 sa PIDEA antes sa indang drug buy-bust operation. Padago sa mga bareta, may bago ng pamayo ang Provincial Community Affairs and Development Unit kan PNP Camarines Sur matapos ang pagriretiro ni Police Lieutenant Colonel Nani Alcala na pinaggibukan suudma ang aktibidad. Sarong Police Lieutenant Colonel Junel Avarilla ang maasumir subuot kan posisyon na binakantihan kang nagretirong opisyal. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.